Hi guys, it's Samia Ja and welcome to the background. Ndeba jama zozoti ineyo bano ndimagamba nkhani neliyose. Nkhani iliyose yomwe kuchitika kumale pano timagamba. Ndi nkhani ili pano ndi azandaleze kuli mademo kuli Lilongwe ndi kwavuta magayi. Analengeza kunena zokuti pa 30 November kukhala mademo ndi lero ndi pa 30 November and town ya Lilongwe anthu atseka mashopu because of mademo. Mudziwa kale kunena zokuti mademo kwakhaza kuli mademo pala anthu ena amalusa kuyamba kuchola mashopu anthu kuyamba kutenga katundu anthu mashopu ndi anthu ndithu atseka mashopu kuti ku town ya Lilongwe kuli zi because of mademo. Ndiye no mademo amenewa akupanga ndi Zipani zonse zotsutsa and Zipanizi ndi zizile abazi ndeno zifukwa zopangira mademo amenewa ndi izi apa kuti takana kampani yakunja ya Smart Matic ayikana ndiponso atchula ndithu anthu omwe akufuna udindo wawo atule pasi ndeni ngokuwerengerani apa kunena zokuti wapa mpando wa MEC Annabel John Tembo Mtalimanja atule pasi udindo. Mkulu wa MEC Andrew Mpesi atule pasi udindo. Mlembo wa mkulu wa NRB Mphatso Nsambo atule pasi udindo. Kalembera wachiwiri wachisankho aime tikufuna njira yakale yowerengera zisankho. Mademo oletsa chimashini chobera chisankho. So marizoni omwe Zipani zotsutsazi zikupanga mademo ndi amenewa. Kuti kupanopa ku Lilongwe kwavutiratu kwabwera polisi pa mademo a polisi amafunika akhalepo basi to secure something to make sure kuti anthu they are behaving ifande ziliko tu anthu ali ndi zikwanje anthu akwiya kwabwera zikwanje koma apolisi akungoyang'anira ndaganizo zoti angoseka nsewu basi. Yeah, and those are the reason why Zipani zotsutsa zikupanga mademo. I think the main reason sakufuna pachitike corruption pa mavoti chifukwa a DPP page yawo alemba izi akuti tiye tituluke titeteze voti ya chaka chamawa tisalole Annabel Mtalimanja mwana wa John Tembo ndi anyamata MCP achina Mpesi komanso Nsambo kuti atiphele ufulu wosankha mtsogoleri amene tikumufuna. A DPP alemba yonjo. So it looks like sakufuna mavuta anthu abele yayi. So I think the main reason for mademowa akufuna mavoti aende pachilungamo. Akufuna mavoti aende pachani kodi pachilungamo. So that's what is happening, guys. And let me just show you my video anthu omwe akupanga mademo in Lilongwe. Anthu akwiya kwabwera zikwanje koma apolisi akungoyang'anira ndaganizo zoti angoseka nsewu basi. Imene zilili Lilongwe ko. Município avuta quanto
Nde mavideo ndi amenewa kupangira kwa anthu amene muli kutali pa background mudziona nawo pano chilichonse chomwe chili ku Malawi chimakambidwa panopa. And don't be surprised, you know, nthawi ya mavoti yayandikira, nthawi ya makampeni inde zochitika zimakhala zambiri. And it looks like kunena zokuti okay, ineyo mmene ndikuone alesi amakhala ndi maopinion nanunso mupereka maopinion. It looks like anthu, they don't want corruption in everything. They don't want corruption in anything. Ofuna zinthu ziyende mwachilungamo. I'm not saying kuti anthu akupanga ma corruption. I'm not saying anything. Ndingonena momwe zinthu zikukhalira, you know? Yeah, so thank you so much for watching. Zipani zonse zotsutsa zayanjana kuti mavoti aende pachilungamo. Yeah, zonse zayanjana zotsutsa. Yeah, so guys, thank you so much for watching, and tell me, what do you think, my guy? Tell me, just comment my opinion yanu pankanizi kuti zikukhala bwanja. I want to hear from you guys. So thank you guys so much, and I'll be reading your comments. Chizungu wajefe chizungu tema chiro kwakamizaro komanso no mademo mwakupangawa ngati anthu omwe achulawo kuti atula udindo akatula udindo so tikambanso pano tikamba background pano, we say whatever is happening. So thank you guys so much for watching, and see you next time on the background.